Timote hnenih Paul cakuat pakhatnak bung 2 cang 1 ihsin cang 15 siarnak kan nei tlang pei. Pathian biakdan. A hmaisa bik ih ka lo fial duhmi cu mi hmuahhmuah hrangah Pathian hnenah thlacam uh, dil uh, midang ai ah thlacam uhla lungawi thu sim uh, ti a si. Daite le hnangamte ih kan um theinak dingah le Pathian ṭihzahnak thawn ziaza ṭha ih kan nun theinak dingah siangpahrang le ramsung hotu upa pawl hrangah thlacam uhla Pathian hnenah dil uh. Cutiin nan tuah le a ṭha. Cule mi hmuahhmuah thutak thei hai sehla rundammi si hai seh ti a duhtu, in rundamtu Pathian a lung a awi ding. Ziangahtile Pathian pakhat lawng a um ih minung le Pathian karlak ah remnak tuahtu minung palai pakhat a um. Cuih palai cu mi hmuahhmuah tlen dingah a nunnak a petu Khrih Jesuh a si. Cutiin a nunnak a pekmi cu Pathian in a tikcu a kim tikah mi hmuahhmuah rundam suak a duh ti langternak a si. Curuangah a si, zumnak thu le thudik phuangtu dingah Jentail mi hnenah tirhthlah le zirhtu ah in thlah. Thuphan ka sim lo, thudik ka sim a si. Pathian biaknak hmun kipah mipa in thlacam hai seh ti ka duh. Pathian hnenah a pum a pe awmi, thinhengnak le thu el-awknak um lo tein mipa in an kut thlir in thlacam hai seh. Nunau khal a tawk zawn in um hai sehla, zohmawi tawkin thuam aw hai seh. An sam an tom tikah a hleifuan in tom hlah hai seh. Sui hlawnthil, lungmankhung le hnipuan mankhung zetzet thawn thuam aw hlah hai seh. Cu hnakin biaknak lam ih a zuammi nunau an si ahcun ziaza ṭha in thuam aw sawn hai seh. Nunau cu a zirtu si hai sehla, daite le tangdor tein zir hai seh. Zirhtu an si ding cu ka duh lo. Mipa tlun khalah thu nei hlah hai seh, dai tein um hai seh. Ziangahtile a hmaisa bik ih siammi cu Adam a si. Neh hnuah Evi a si. Cule bum a tongtu cu Adam a si lo, Evi a si ih Pathian daan a buartu khal nunau a si. Sikhalsehla nunau cu thinlung nem in an nung ih zumnak le duhdawtnak le thianhlimnak sungih an hngeh ahcun fa an neihnak thawngin rundam an si ding. Cathianghlim kan siarmi ngaitu kan zate hrangah a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.